Nos a cuminsa weekend cu pasa cu un curso di Doping Control Officers. Pa e curso aki nos tabatin participante di Aruba, pero pa e biaha aki tambe participante di Bonaire. Nan a bin un siman largo pa participa na e curso, cual a cuminsa, manera bisa, weekend cu pasa ya, dia 9 di november, y a termina awe. Durante full siman nan a haya parti na teoria y practica di control di dopaje. Cu ja, y awor clausura cu un parti examen practica, examen teoretico tambe. Y como ban bisa pa completa e training, nan lo hasi tambe, tin cu participa caba na missions, nos yama na missions, pa haci control di dopaje realmente. Un grupo a termina esey caba, un otro grupo di Aruba lo hasi esey ora aña habri. Pero en total nos a 10 participante, 5 di Aruba, 5 di Corsou, cu a participa, nan tur a cab'e exitosamente. Y e banda ey nos ta hopi contento y asina nos por sigui continua cu nos programa di testing aki na Aruba y naturalmente na Bonaire tambe, unda nos ta cuminsa un programa di testing. Nos kier hende cu nos por confia riba nan, nos tin un commitment grandi, cu nos por conta riba bo, pasobra ora nos traha nos programa, nos mester por conta riba bo, pasobra nan, e personanan aki, ta unico cu ta autorisa pa realmente hasi, pa ehecuta e control di dopaje. Y un otro hende no tin autoridad ey, p'esey nos ta pone hopi atencion riba e training di persona aki y despues nos ta confia riba un commitment pa durante full aña nos por ehecuta e training cu nos plan. Training tambe eigenlijk e parti practico, dus participa den control di dopaje, pa asina nan keda up to date cu knowledge, dus di teoria, knowledge di boeknan, pero tambe knowledge e skills e con ta bisa e vaardigheid skills nan den practica. Anto, esey ta e unico manera pa esey ta door di participa na control di dopaje. Na final, mi kier gradici Angelique Coleman, cu tabata nos lead trainer, cu ta esun cu a duna e training aki, y naturalmente nos kier gradici, manera bisa, nos tabatin participacion di Bonaire. Nos mester gradici Bonaire Indebon particularmente, y mas specifico, señor Mitch de Palm, cu ta e beleidsadviseur di Indebon, cu tabata esun cu a coordina full evento aki na Bonaire, y hunto nos a sera cabes pa haci aki na Aruba, y pa, por cierto, Bonaire tin un input hopi grandi den e curso aki, cu a yuda carga esaki pa nos duna aki na sigur un danki na nan tambe.